So guys, kita hari ini ada kegiatan flip campfire. Jadi kita habis ujian karena I'm so happy. wow, habis ujian dan ini ada kegiatan holiday. Aduh, aku pusing sama TOEFL ya Allah. Poinku nggak naik-naik, skorku ya Allah. Kan naik 30 lumayan Oh, iya, lah. 30. Alhamdulillah. Jangan pula pilih-pilih, oke? Siap. Ya, sana foto aku pengen foto lah. Deal, fotoin lah, Deal. Ayo. Foto sakul. Jadi kita memang itu guys keluar gitu di acara luar karena kita lagi ada program holiday sampai 31 Januari dan tiap pekannya dibuka pendaftarannya. So buat kamu yang mau ikutan bisa bergabung dan kita rencanakan tiap pekannya. Ini adalah salah satu kegiatan kita. Wah, ini lokasinya ada di Waduk Sulorejo, Malang. Jadi nggak jauh sih dari Pare. Dari Pare cuma 1 jam kemarin kita OTW-nya. Ini pada pecah-pecah nih. Teman-teman ada yang udah makan. Tuh, buat kalian yang mau liburan dan juga mau belajar bahasa Inggris bisa nih gabung. Dan kita selalu terapkan protokol kesehatan ya. Selalu pakai masker dan juga bawa teman-teman? Hand sanitizer. Oke. Dan di sini di penginapannya itu benar-benar bersih, seriusan. Penginapannya bersih banget. Tuh ada adik kita tuh dari Sidoarjo namanya Gisela. Dia tuh sudah sekolah dan wow, luar biasa. Belajar bahasa Inggris sambil masih sekolah. Dan dia pun kita ada kegiatan luar masih semangat belajar. Wah, jangan kalah ya sama adik ini. Oke. Gimana Dek? Sekolahnya lancar? Belum? Ya Allah. Ini namanya Gisela guys. Dari mana Dek? Dari Sidoarjo. Dari Sidoarjo. Ngapain bawa buku? Ya Allah, ini tuh kita lagi liburan tapi adek ini masih semangat buat belajar ya Allah. Insya Allah. Sudah, Miss. Wah, ada Miss Fadilah Arifah di Sulorejo, deket banget. Wah, enak loh itu. Deket rumah berarti ya, dari Malang. Halo Miss Fanny. Halo Miss Edli. Halo Kak Patma 44. Siapa itu? Live. Halo guys. Hello guys. Halo guys. You again, I'm so I'm bored. so happy. It is so wonderful, But place. But I'm And tired. You tired? Yeah, Really? because- And you hungry? he always. Are you hungry? Now that's He always. Copot kan? Lu kari siji kan? Baterainya kan? Yuk yang mau gabung Kampung Inggris Holiday bisa join di programnya. Selain kita belajar bahasa Inggris, tiap pekan bisa
keluar seperti ini. Di sini tuh kebetulan lagi sepi, jadi kita udah booking dulu gitu. Rasa milik dunia. Iya, jadi serasa milik Flip ini. Di Flip 1000 kampung Inggris. Gimana, Sir? Aman, Sir?